Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa. Yes. Manna immikkoortut aappaat aallartinnissaanut piareersarput. Unammipput svenskit aamma qallunaat. Tassani svenskit unamminerup siullermi aallartillualaavikkaluarput. Tassani 15 sekundit iluanni måleramik. Aammalu 2-0-imik siuaraluarlutik. Kisiannili qallunaat Kevin Jørgensenertaat isernerata kingorna pingasoraarput. Taamaalillutik qallunaat 3-2-mik siuaqqapput. Soorlumi qallunaat målmandertik taarserniarsimarpasikkaat aatsaannaq takuarput kissassartoq. Ja. Nis Andersen. Nummer 16. Isersimaqqaarniartussatut isikkoqarpoq. Taannaana København Futsalimi arsartuusoq ilaa. Ja. Tassami taanna tamaaniinnikuunnguatsiarpoq, ima misilittagartuut ilagivaat pikkorittorujussuuvoq. Tamaani unammimmata taanna målmandiunartoq soorlu. Ja. Eqqaamaniariga. Ja. Yes, dommeri Kirill Finlandiminngaanneersoq piareerpoq. Aammalu arsartut piareerput. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippoq, svenskit saassussipput. Qanormita aamma målmandip måleriartoq annaappaa. 15 sekund sinnissanerpaat. Tassana qallunaat målmandia annaasseriikatappoq. Iserluaqaaq. Qallunaat nikueqqinngitsoorami ikiorneqaqqaalaartariaqassagut, naamik, nikuippoq. Innanganiinnarnerani aamma peqqutaasinnaavoq siuaqqanertik. Aa, imaassinnaavoq. Kinguaqqasut taamatut pissuseqartarunanngimmata. Tunniullualaavippaa kisianni målmandi, svenskit målmandi sassarterluarnerani arsaq anisinneqarpoq. Soorluuna svenskit suli taama ulapitsigisut. Aammalu iluatsinngilluinnaqqissaarpaa nummer 10. Målmandilli aamma annaateqqillugu 100 procent. Ja, 100 procenteqqaaq tassa taanna målmand. Måleriartut marluk annaatereeramigit. Aamma Louis nummer 9 aajuna suli isersimavoq. Ja. Qanormita sivisutigisumik isersimaniarpa? Ima tassa taakkuukkua isersimanerusartut immaqa imaattuusut. Misilittagallit taavalu aqutsiniuk. Paanimi aqutsisuusartoorpasipput. Taava immaqa ukua inuusunnerumaat aqunnerullugit taamatut isersimatinneqarnerusartut. Taamatut eqqoriaannarpara nalugaluarpara qanoq. Malunnartumik aamma Qallunaat frisparkinik malersuipput. Ja. Uani susoqanngikkaluartoq. Uppinnera taanna nilliassutigileeraluarpaa tassa. Nummer 7 assut malunnartumik pikkorippoq. Suu, teknikkeriillunilu. Arsalerillaqqillunilu. Suu. Perpasippoq aanaasi taama siullermeerlugu ingerlaannaq sumut saalluni ingerlaffissanik toqqareerlugu arsunitsikkaluarpaa aammalu misilillugu. Qallunaat periarfissanik tunineqaqattaaraluarpoq svenskininngaanniit imatut akisuallaanngitsunnguanik. Kukkunernik. Louis anillappoq, dommermut paarlapput. Kisianni Kevin iserpoq. Qanormitaava. Ja. Ingerlariassapput qallunaat. Malunnartumik malunnarsiartorpoq qanoq arsarneq ingerlanniarneraat. Ja. Qallunaat eqqissisimanerupput målmand aamma atullattaallugu, målmandimut tunniuttarlugulu. Uha, normillugu. Svenskit målerput. 3-3. Tassa suli naligiiffiuvoq. Suli naligiiffiuvoq. Tassa ajunngilluinnarpoq imaallaat aamma pissanganarnerulaamik ingerlalissapput. Aamma naligiikkaluaruni aamma uagut ajorinngilarput. Aamma. Uagut ajorinngilluinnarparput naligiikkaluarunik. Aqagu norskinut ajugaaniaannarumaarpugut taava. Unammisuni nummer 2 inississalluta. Ja. Kisianni malunnarsuuvoq qallunaat eqqissisimanerullutik arsartut. Ja. Taavalu svenskit ulapinnerullutik. Qallunaat malinnaanngitsuuallannerinnarminni taavalu arsami maani paani qeqqani annaasaqarnerminni, pillarneqartut. Tassa 3-3-mik isertitsivigineqarpoq. Aamma aajukua annaasaqattaalerpaat. Ja. Soorlu ulappusernerulaartut. Aamma pissuseqalersut. Malunnarsisoq taava svenskit aamma massakkut periarfissaqarnerulaalerput. Soorlu aamma malugisinnaagaluarpara uunga arsarnerat sakkortunerulaartoq. Aap. Aatsaat unammisuninngaanniit. Suu, tassa sakkortuneruvoq. Kisianni aamma sakkortunerulaarluni frisparkikinneruvoq. Ima maluginiarlugu una immaqa aamma una unammineq torrattoq, unammineq sakkortugaluartoq kisianni aamma frisparki pisariaqanngitsoq. Ila takutippaat. Aatsaat aamma aajuna Kevin saassussilluni arsaq ingerlakkaa nusutsikkaluarmalluunniit naamik siggartoqanngilaq. Aatsaat unammisuni frisparkimik naleqarsimassagunaraluartoq. Aap. Aamma maluginiarsinnaassavarput immaqa uani svenskinik unammisut. Soorlu oqartunga amerlasuut svenskisut soorlu naggateqanngitsut. Allamiuni. Suu. Kingoqqisuni. Ima svenskit taakkua. Arsartoqarpasittut. Aap. Ila aamma taakkua soorunami allatut. Ja. Qallunaatoorlugu mentaaleqarput. Aap. Taamaakkami immaqa taamatut ulapinnera taanna tassanngaanniit. Ja. Tunngaveqarsinnaavoq. Eqqoriaanerinnaavoq soorunami. Ja. Måleriarpaalu uniulaarlugu tassa tunuata tungaanut tunniuttooramiuk. Allamik ilioriarsinnaannginnami måleriarpoq. Una Kevinip arsartariaasia tuaviuteqanngivilluni tassa eqqissiivilluni suna tamaat suliarisarpaa. Tassa pikkoriffigivaa taanna eqqissiivilluni sulisarnini. Soorlumi Frederik Funkimut. Ila. Assingusutut. Suu. Issinnaasut ila. Frederik Funki kisianni sukkasuumik, sukkasuujugami tripleriulluni taava una. Qanoq taava nassuiassaneq. Eqqissisimanerusumik pissuseqarluni kisianni ulorianarluni. Suu. Uangaasassuaq alloq. Dommeritut, naa. Nå, unammisut 3-3. Uha, ala, iluatsingajappaa. Oqaleruttorlunga aamma tassa måleriaannartukasinngulerpoq. Kisianni. Tassa ilaanni indsparkinik taamatut utikajaaginnavissinnaasarput. Ja. Taavalu aamma aningaangat piffissaq unittarluni. Tassa malunnarpoq, målertoqareernerup kingorna taakku målernikut arsamik paarsinerulertarput. Tassa piumanerulertaramik. Aamma iluatsingajappaa målmandi timmisupilussuanngoraluarpoq. Tassa målertut assut malunnartumik arsaanneq tigusarpaat, tigummilertarpaat. Soorunami aamma qiimmannartarsimassagami målerluni. Aamma takusinnaavarput AIK qallunaat siuaqqagallarami tamakkuninnga kukkussuteqarneq ajortut soorlu. Kukkullattaalersoq aamma. Aamma piumasaqaatit annertulaassagami hjemmebanemi arsarluni unammilluni. Ajugaanissaq. Piumasaqaataasimassagami. Aap. Svenskit qiimmakkiartoraat. Tassa taanna svenskit qiimmakkiartorneranni pissanganaqutaa aamma ila qallunaat qanoq ingerlariaqqissanersut. Hjemmebanerput. Malunnartumik ukua qallunaatoorlugit eftertacklinginik peqallattaasut. Ja. Aamma takuara dommerip tikkuarpaa takusimallugu taamatut pisoqartoq. Tassa soorlu oqartugut dommerit assigiinnginnatta ilai oqaannarsinnaapput ilaanni taallugu, atia taallugu mianersuuteqqullugu taamatut iliornissaq. Ja. Ilaasalu ingerlaannaq siggartarlugit. Ila. Ilaanni arsarneq ingerlaannarniassammat taamatut atia taalluguluunniit nalunngikkaanni oqarfigilaaginnarlugu naammattarpoq. Taava amerlanerit soorunami unittarput, taava uninngitsut soorunami. Aap. Aamma taanna sungaartumik nittaavigineqarsinnaapput, ja, oqarfigineqareernikuugamik. Tassa taanna dommerininngaanniit oqarfigineqarneq ila killissami, killissaq tikeqqasaramiuk. Aap. Taama aaqqiinngikkaanni tassa allatut ajornartumik. Nammineq isaasalerlugu nammineq piumasamik tunineqartarpoq. Pugut. Pusi. Pugut. Aap. Taamatut. Uanga atorusunnerusarpara dommerit taamatut oqarfiginni taava ingammik maani Nuummi, ja, dommeriugaangatta. Oqarfigilaarlugit, takutilaarlugit, ja, takuakkit, isigivakkit. Aap. Periarfissippakkit taanna pissuseq unitseqqullugu. Frisparkiviunngilaq kisianni frisparkinngorsinnaavoq. Aap. Eqqumaffigitilaaginnarlugu taanna isigineqarpoq. Taava pisariaqanngitsumik arsarneq unitseriarlugu. Qallunaat periarfissarsigaluarput hjørnespark kingorna. Massakkullu arsartunaasiit tamakkerlugit taarserpaat. Tassa ukua svenskit kingumunaasiit tunuarteqqikkiartualaalertut malunnarpoq aamma piffissap taamaalinerini qasujaassuseq ima malunnarsisarami. Soorlu første halvleg. Oh. Kevin misiligaluarpoq. Taama tunioraanera toqqaannaq inuttaani ingerlaqqittarnera malunnarpoq. Suu. Iluatsittaraat. Tassa aajuna arsileriarlugu. Isimmissimasuuliuk aajuna svenski sungaartumik nittaavigineqarsinnaagaluarpoq. 5 meterimi ungasissutigisumik inissisimasussaammat aamma indsparkimi. Taannalu ingerlaannaq pineqanngippat taava sungaartumik nittaavigineqarsinnaavoq. Aap. Assut talersorput. Suu. Malunnartumik. Arsaq tunniuteriaraluaraat tassa kisianni aamma ajalaarlugu. Malunnartumik taakkua atugaapput. Aqagu pissanganassuuvoq norskili arsartoq. Kalaallit unammileruni qanoq taanna suli peqataassanersoq. Malunnartumik 16-imi uanga peqataaninni maluginiartarpara assut frisparkit pilersitsiniarsarisoq. Taava taamaalillutik unammisaat kisitsisit amerlanerit tigussallugit. Akkumuleret frisparkinik. Ja. Ujartuillaqqissorujussuugami taanna malunnartumik. Taava norskiniittut marluk taamaannerat. Ukunani malunnannginnami pissuseq taanna. Suu. Nammineq sanalluni imaattorniarnerugamik uku ila. Naammassisaqarniarnerugamik. Assut svenskit siuarsimallutik presseripput. Ja. Aammalu iluatsillugu. Iluatsippallaarnanilu qallunaat saassussiniarnerat. Oo. Qallunaallu taamaalillutik isertitsipput. Illit illersukkat driblerinerata kingorna. Op. Brian Mikkel Thomsen. Taanna arsalerillaqqikkamik iserloqattaariarluni tunniukkamiuk assisterpoq. Taamaalillutik qallunaat aamma paarlaapput pingasunik. Taava qanormita qallunaat massakkut arsarneq tigumminerulissanerpaat? Ila. Aamma taanna første halvlegimi takoriigarput ila ima halvleg naajartuaarnerani qallunaat sukakkaluttuinnartut svenskit qasukkariartuinnartut ima qasujaassuseq pingaaruteqartorujussuugami futsalimi. Taamaalilluni erseriartortarami kikkut qasujaannerunersut. Maluginiarnerpiuk uani soorlu oqaatigipput første kæde, anden kæde. Aap. Aajukua aatsaat isertitsisut taakkua taakkuullutik isertitsisaqattaartut. Ja. Ukualu massakkut isersimasut. Ima tunuarsimaarnerula. Tunuarsimaarnerusutut illutik. Ja. Taanna malunnarpoq. Frispark qassiuneri paasinngilakka, eqqaamanngilakka. Akkumuleret frispark. Nuissagunnarsissoq. Immaqa pikuuna aamma inernerit piffissallu ingerlanerani aamma saqqummisinnaagaluarpoq. Aa, suu. Iluassagaluarpoq taakku isiginnaartuulluni taanna iluassagaluarpoq. Suu. Maqamiaasi anerfigutsi iluatsissavarput. Assut qallunaat siuarsimallutik presseripput. Svenskit arsaq ingerlanniarsarigaat. Målmandip tigusinnaanngimmagu, attorsinnaanngimmagu ingerlatiinnarpaa. Nå. Tassa akeqqattorsimanngippagu imaluunniit. Naamik, akeqqap attorsimanngippagu, taava attoqqissinnaannginnamiuk. Taamaalilluni anisiinnarpaa. Aamma ulorianannginnerugamik sinaaninngaanniit aallarteqqippata qallunaat. Suu. Taamaalillutik aallarteqqipput. Aammali iluatsinnagu svenskit arsaq tiguaat saassussiniarnissaminnullu piareersarlutik. Frispark. Aarimmi. Uku. Naamik, anisimavoq. Uku eqqaallattaalaakkavut første og anden kæde, tassa holdinut marlunngupajaarlugit avillugit holdi isersimaqatigiittartut inuit. Uha, torrallavillugu aamma tassa siumut tunniuteriataarneqartoq. Taava taakkunani kædeni immaqa første kæde imatut atorneqarsinnaasarput, målerniartartut. Aamma. Ila. Sannerutaa eqquinnarlugu. Aarit Kirill. Qanorooq. Tassagooq. Frispark qassiuneri takorusunnaraluarpoq aamma. Suu. Maanimi taanna atugaanerluni. Første kæde, anden kæde. Naamik, taanna imatorsuaq atorneqanngilaq. Taava kisianni ukua landsholdit massakkut atulerpaat. Taava qularnanngitsumik aamma eqqukkiartorneqalaalissasoq malunnarsissaaq taava landsholdi angerlakaaqqileriarunik. Aamma iluassagami, ilai målerniartartut, ilai piffissamik ingerlatitsiniarnerusartut, ilaanni målerniartartut isersimariarlutik siuarpat holdi. Taava piffissami ingerlatitsiniartartut taakkua forsvariunerulaartut immaqaluunniit arsarluarsinnaanerusut. Paarlakaattarnera taanna atorluarlugu iluassagami ilikkarlugu. Aamma piumasaqaatigineqartoq annertussagami taamaalilluni. Ja. Imaattoq arsartuninngaanniit. Soorlu takutittarpaat imaattoq pappialaaraasannguaq taakkua magnetinik. Ja. Pillit qanoq arpassaavoq, qanoq ingerlassaavoq, taava aamma tamakku eqqaamaniarlugillu. Unamminerlu qanoq ingerlanersoq eqqaamaniarlugu. Ja. Taamaammat piumasaqaatigineqartut annertunerup massakkut. Suu. Arsartuulluni. Ja. Eqqaamasassarpassuit systemit. Suu. Tamakku nakkutiginiarlugillu. Tassa taamaakkami imaattoq sungiusaqataasimanngikkaanni imaaliallaannaq holdimut pulaniarnissaq ima killeqalaartorujussuusarpoq. Taavalu sungiusaqatigiilluarsimanissaq pingaaruteqartorujuulluni tamakkuninnga piareersaassagaanni. Arsaq annaagaluarpaa qallunaat aammalu svenskit periarfissarujussuarmik pissarsigaluarlutik. Assut uanga taanna timaata pissusaa immikkuullarinnera. Suu. Takusinnaallugu. Tassa qangali assut takusalerakkuli uanga eqqumiigilaarnikuugaluarpara timaata imaattortarnera. Anora, motorikkia. Aap. Aana arpattarnera. Suu. Aap. Nalinginnaasumik arsartartutut. Suu. Arpanneq ajorneq. Immaqa tassa aqqusinermut arsartarnerat. Suu. Peqqutaaqataasinnaavoq tassani. Aana frispark. Marluk. Passus. Akkumuleret frispark. Fordel, taavalu frispark. Taamaanniartussaassooq. Marluk. Takusarpummi. Imatut Artalinnut illuttut siaaramigit taavalu taassuma kinguninnguami frispark siggarlugu. Taamaammat fordelerteriarlugu frispark, taava frisparkertik. Oha. Svenskini nummer 7, Fehim Smailovic. Frisparkimik torrallakkannaarlugu isertippaa. Assut sakkortuumik isertippaa målmand periarfissinngillugu. Tassa nalugiipput assut. Nalugiipput assorsuaq. Qallunaat arsaq paarinerusaraluarpaat kisianni aamma akineqaqqittaramik svenskininngaanniit. Tassa aajukua qallunaat aatsaat marlunnik aamma tunineqarsimapput frisparkinik soorlu. Taanna ilimagereerput. Aap. Siaarlugit talini periarlugit taava frisparki pimmat siggarluni. Ja. Tassa fordel frisparki ataaseq. Taavalu taanna frisparki aamma ataaseq. Aap. Taamaalilluni marloraarput. Massakkullu 5 meteri, inatsit 5 meteri unioqqutinneqaqattaarmat sungaartumik nittaavigineqarpoq nummer 7 svenski. Måleqqammersoq. Tassa taamaalillutik fordel frisparkit saassussinermi ataatsimi arlalinngorsinnaapput. Maanna aamma dommereqatinninngaanniit oqaluttuarfigineqarpunga taamatut pingasoraartoqarsimasoq. Taamaalillutik fordeli arajutsillugu tallimassaa pereersoq. Arfinilissaa pisoq. Qaangiinnarlugu pisoqarsimasoq. Tassa aamma dommerillu piumasaqaat taamaapput. Aap. Kisitsisit taakkua namminneq eqqaamanngikkaanni qiviallattaanngikkaannilu naamik arsarneq sukkasuumik ingerlatillugu malinnaaffissaanngivikkami. Taamaammat ataasiarluta taakku aamma arajutsinikuusimavaat taamatut. Unamminermi straffiusussaq. Straffiutinngitsoorlugu. Qanormi taava qallunaat aarit. Oo, torrallaavillu. Aamma illit assut pikkorippoq. Aammalu Kevin inissilluarlunilu isertilluavippaa. Oqartariaqarpugut Kevin unamminermi immikkuullarissumik iliuuseqarpoq sunniuteqarluni. Tarrisimakuttuulaariarluni kingorna nuigami assorujuk iluaqutaalluni. Oho. Aamma aajuna qallunaat normoorut soorlu. Arsalerillaqqissoq. Suu. Aamma aajuna. Naamik uku svenskit assut qallunaat eftertacklingiliortarnerat ersarippoq. Suu. Arsaq qimaguteriikkatattoq. Ajattaasarnera malunnarpoq. Taakkua allamiunut kingoqqisut Balkanermiutut ilaatigut pissuseqartarnera ersarittarpoq. Aap. Ajortumik oqaatiginianngikkaluarlugu kisianni oqaluttuarineqartartoq soorlu. Qallunaat Nunaanni kalaallit isikkamik arsaattartut holdii taamatut allamiunut kingoqqisut unammisillutik. Pissuserineqartartoq. Aap. Taamatut ilisarnarsinnaasut soorlu ittoq. Aap. Aamma nammineq 16-inik peqataaninni. Oo. Takusinnaavara taamatut pissuseqartoqartoq. Kisianni sakkukinneruvoq. Aap. Tassa nummer 5. Nummer 4. 4. Sisamassaat. 4-2. Frispark. Frispark. Ja, 4-2. Jens Claus Østergaard marlulluta Generali Cupimi dommeriartornikuuvugut Tjekkiimi. Tassani malugaarput aamma Balkanermiut unammisariaasia qanoq sakkortutiginersoq. Suu. Tassani Ungarnermiut sungiusaasuat anisittariaqarsimavaa. Aap. Sakkortuumik pissusilersormat. Tassa dommeriullutik aamma taamatut tamakkununnga unammisussanik piareersimaffisariaqarpagut, piareersimasariaqartarpugut. Uu, soorlu. Uu. Talin atorunaaraluaraa. Uu. Kisianni dommerip ussersornera takutippaa taliunngitsoq. Massakkut ukunani marlunni unammisuni takusinnaanngilara 16-inik pisoq annertuumik siggaatigineqaqattaartoq, tassa ulovlig blokering. Assersuineq eqqunngitsoq. Ja. Taanna pinngingajaavittut isikkoqarpoq. Uku frisparkit ingerlanneqarnialernerani assersuisarneri taakkua saqqummerpianngillat. Assut aamma taanna uagut ukiut marluk missaat qaangiupput ajornartorsiutigisorujussuusarnikuuaa. Ja. Kalaallit klubbit unammineranni aamma kisianni landskampit. Ja. Taakku ingerlanneqartut. Taanna inatsisini ilisimasaqannginnerup kingunerani tassa. Pisooqataasinnaavoq. Suu. Uani aamma malunnartumik saqqummerpiarunnaarsimavoq. Aamma uuminarami frispark taakkua annerusumik suunngitsut uagut arsartutut isigisartakkagut kisianni inatsisini allassimasut siggaatigineqartariaqartut. Akikitsuarakasiusinnaammat ila. Ja. Målip saannguani taamatut pisoqartillugu nalinginnaasumillu hjørnemilu indsparkimilu taakku atorneqartarami taamaammat akikitsuarakasimmik pissarsiarineqarsinnaallutik. Aammalu ulorianarlutik. Ja. Toqqaannartumik sakkortunermik frisparkimik naleqarmata. Tassa 5 minut 30 sekundit qajaa kiserngorupput qallunaat appaa ameqqallutik svenskit akiuunniarsarigaluarput kisianni qallunaat aqutsinera suli ingerlanerorpasippoq. Målit amerlassusaannut peqqutaasimasinnaanngorpoq aamma ulapinneq. Arsarnerup. Tassa taama, ulapittumik ingerlanneqarnera ila. Suu, kisianni aamma qassit takunerpagut paane qeqqata missaani qaangajuniarsaralutik annaallugu akisunaarinnillutik. Målerfigititti. Isumaqatigiissutigineqartoq immaqa eqquutinngitsuulaaqattaarlugit. Suu. Taamatut. Ja. Målimik naleqartarsimanera. Aamma tassa taanna peqqutaaqataasinnaasut ilagivaa qanormaa, tuaviorpallaarluni, ulapippallaarluni, ulapippallaarluni. Iliuuseqarniapallattarnerit taakku. Qujanartumik uha, soorlu ulorianangajattut pissuseqarsinnaasoq imaluunniit taliajaasut. Niua tappikani inissisimagaa målmandillu. Niaquata nalaaniilluni. Kalaallit massakkut arsartuisa pikkoriffiginerulerialuttuinnarpara aamma eqqissisimaneruleriartorneq. Suu. Ila. Ja. Taamaalilluta aamma neriuuteqarluarsinnaavoq ukununnga unammisunut. Pitsaasumik inerneqartumik naammassineqarsinnaasoq. Ja. Eqqaamassavarput uani unammisuni nunarsuarmi nummer 54-ilu, nummer 67-ilu unammipput. Ja. Kalaallit qallunaanut ajugaanikuupput. Svenskinut ajorsalaaginnarnikuunarlutik. Ajorsalaaginnarnikuupput. Norskinut ajugaanikuupput. Norskinut ajugaanikuupput. Tassa eqqoriaasinnaavugut kalaallit 60-it nalaani immaqa inissisimasinnaasut. Aap. Ja. Taannali inissisimaneq ajunngivilluni uanga isumaga malillugu. Tassami ukiualunnguit, ukiut tallimat qulit akornanniinnaq kalaallit futsali ilisimalerpaat ilaa. Aap. Taamaalilluta aamma ineriartorneq sukkasuumik ingerlavoq. Ilaannikkut kinguaalaarsinnaasaraluarluni. Kisianni ataatsimut isigalugu ajunngivissumik inissisimagaluarpoq. Tassa uumma tassalumi aamma svenskit mooleqqipput qujanartumik. Tassa naligiinnarsinnaaguni kalaallit aqagumut neriuuteqarluarulluta baanimi isersinnaavugut taamaalilluta. Kisianni piffissaq 4 minut 36 sekund taama suli sivisupput. Suu. Taamaammat suli pisoqarsinnaavoq. Uani eqqartoriaratsigu nummer 60. Tassa nummer 59-iupput Turkey. Tyrkiamiut. Uanilu eqqumiiginarsinnaasut takusinnaasarput tassa Tyskland nummer 62-iuvoq. Tassa taakkua Tysklandi ima futsalimi tigusivallaarnikuunnginnami tassa takananingaatsiamiipput taakkua. Siuarsaasoqarpianngilaq Tysklandiminngaanniit. Naluara suna peqqutaasimanersoq kisianni tassa taamaakkami. Taamaappoq. Ja, taamaappoq. Albaniakkut, Honduras, Qatar, Jordan, Bolivia, taakkua 60-ikkut ammut inissisimapput. Tassa soorlu oqareertugut futsal allarujussuuvoq. Ja. Taamaammat. Suu. Taamatut inissisimasoqarpoq. Kisianni ukua Europami nuimanerulaartartut Portugalikkut, Sverige, Spaniakkukujuit. Tassa aamma Portugalikkut, ima Spaniakkut. Silami arsaattarnermi qaffasereerlutik aamma futsalimi qaffasipput. Taava una taava eqqumiigilaarnarluni ima tyskit sooq takananiinnera. Ila. Aap. Soqutigisarmi aamma. Aap. Apeqqutaavoq. Aallunneqarniarnera aamma apeqqutaasarnini. Franskit Europa eqqartoriaratsigu nummer 19-iupput. 19-imi inissisimapput. Kalaallit ima futsalimi aallartikkiartulaarnerminni Tjekkiet. Nunanut allanut unammisartut unamminikuuagut. Generali Cupimi? Naa. Allami. Allami. Venskabskampimi. Qaaqqusaanikuugatta. Aap. Ima unammiaqqusaalluni. Taava isumaqarpunga taamanikkut ima pikkorippassaarujussuartut Tjekkiimi. Aap. Uagut niveautsinnut naleqqiullugu. Tassa taamanikkut 16-3-mi ajorsarpugut. Imminnut sungiusimarsuartut. Tassa aana verdensranglistemi nummer 16-iupput massakkut. Aap. Tappikanerujummiittunut unammigatta. Naa. Taava uanga isumaga malillugu Finlandermiut. Aap. Taakkua malersortariaqarpagut. Aap, ja. Aamma dommerit kattuffiat eqqarsaatigalugu siunnersortitut inissisimagallarlunga siunnersuutigaluarpara, KAK ila inissisimagami imatut DBU-mi isumaqatigiissuteqarluni. Ja. Taavalu pikkorissaasarnerit taakkua DBU-mi isumaqatigiissummi ilaallutik. Kisiannili qallunaat futsalimut annerusumik aallutaqarniaratik. Aap. Naak massakkut. Hii. Klubbit amerliartortut futsalimut aallussiniartut. Kisianni dommerinik tunngatillugu uanga nammineerlunga 15-imi futsal dommerit pikkorissarpunga Qallunaat Nunaanni. 2 tiimiinnaavoq. Aap. Sivisuunngilaq. Taavalu 2 tiimit taakkua atorpagut pikkorissassutigineqartussat affai kisimik angullugit. Taamaalilluta uanga ukiuni pingasuni misilittagaqarnera taanna tunngavigalugu allagartartaarsinnaallunga. Taamaammat Qallunaat Nunaanni taamatut pikkorissaasarnermut isumaqatigiissuteqarnerput futsal eqqarsaatigalugu, uanga isumaga malillugu Finlandimut. Pikkorissaasoqartarnissarput Finlandiminngaanniit piukkunnarneruvoq. Aap. Ineriartornissaq eqqarsaatigalugu. Aamma taakkua Sisimiuni pikkorissaajartortut aamma Finlandimiunera taanna qujanarpoq. Pikkorissaasut aappaa finalit anginerpaat tamaasa siggarnikuugamigit taamaammat pissusissamisuuinnartutut uanga isigaara taavalu 16-imi uanga Nordic Cupimi peqataaninni unamminerit naammassereernerat kingorna eqqartuinissatsinnik eqqartuileraangatta, videoklippit unamminerninngaanneersut assigiinngitsut pisut frisparkit. Aggorlugit piareersarlugit pisarsimavaat taassuma pikkorissaasup aappaata. Taamaammat pitsaasorujorujorujussuarmik pikkorissaariaaseqarput. Finlandimiut taakkua malersortariaqartutut uanga isumaqarpunga. Aatsaat takuarput qallunaat timeout nerrivimmi tunniunneqartoq, taamaalilluta massakkut timeoutertussaassapput qallunaat. Ja. Una Haali portuallaarsimagunannginnami. Soorlu una tavle qulaaniittoq. Taanna appasinnerusutut isikkoqartoq. Qassissaa tassunga. Aap. Qassissaa tassunga apornerpoq. Nå. 5-5. Ja. Ajorinngilarput. Ja, ajunngilaq, naammappoq. Tassa kalaallit eqqarsaatigissagutsigit ukua ajugaasoqanngikkaanni naligiiginnarsinnaaguni ila ajunngivikkaluaraanni. Tassami kalaaleqatigut millersulaarlugu ajunnginneq. Isumaqarpit qallunaat ajugaasinnaasugut? Ima, uanga isumaqarpunga akiorlualaartariaqarigut ajugaasinnaassagutta. Tassami takutereernikuuaat ajugaasinnaallutik maani. Kisianni aamma hjemmebaneramik taamani taavalu ukiuni kittarneri aamma allanngortitsisarlutik, nalunalaarallarpoq. Aap. Ila kissaatiginarluni aamma forventningeqarpallaarlutik isissanngitsut kalaallit. Tassami. Aamma immaqa qallunaat angajutut inissisimanertik. Aap, atorluarniarsaralugu inissinniarsarissagamitigu aamma. Isumaqarpunga uanga kalaallit ajugaasinnaasut ulloq pitsaanerpaarpaarpaaq atorunikku aatsaat. Aap. Qallunaat kinguarput. 6-5. Ja. Saassusseriataarnertik taamaalillugu iluatsippaa aamma aasiit soorlu normittutut isimmikkaa. Ja, normillugu isimmippaa. Tassa futsalimi una aamma måleriartariaaseq normillugu taanna atugaalaartorujussuuvoq. Una arsaq tammippiartartuunnginnami, nalinginnaasumik aqillugu aallartaraluarpoq kisianni normillugu sakkortoorujuusarami taavalu sukkasuumik isersinnaasarluni. Aammalu skuut immikkuullarissut sananeqarnikuullutik. Ja. Futsalimi atortut tassanilu normitsinissaminnik aamma soorlu atortoqarlutik. Ja. Taamaammat normissisarneq taanna nalinginnaasupilussuuvoq. Suu, futsalimi. Nalinginnaasorujussuuvoq futsalimi taanna normissisarneq. Uanga qallunaat periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa kisiannili norminnginnamiuk. Qulaallugit målit. Aamma timaata inissisimanera. Timaata nummeroqavallaalaarami taava qummut. Tassa sekundit 40 kiserngorupput. Iluatsitserujussuarpoq qallunaajukku. Illuanut tunniussimaguni immaqa iluatsinnerusimassagaluarpaat. 25 sekundit. Tassa målmandertik siuartissimavaa aamma periarfissarsigaluarpoq. Suu. Kisianni soorlu aallaqqaataaniilli svenskit illersuillaqqissorujussuartut inissisimasartut. Tassa taanna ima tunuarsimaalaalertarnertik ajoqutigilaaginnaramikku taava kisianni. Målerniarimi! 6 sekundiinnannguartut tassa isertinngitsoorpaa. Aana qallunaat sungiusaasat ugguartorujussuuvoq. Aamma paasinarpoq. Una svenskiugunarpoq sungiusaasuat. Aammalumi! Aamma tassa. 3 sekundit. Immaqa ataasiaqqissinnaavoq chancemik. Periarfissamik. Tassa aamma norskit pikkoriffigisorujussuuaat powerplay. Målmandi siuartillugu. Atugarisorujussuuaat. Taamaammat pissanganarpoq aqagu qanoq inissittoqassanersoq. Naligiissinnaagaluarunik. Naamik, svenskit ajugaapput. Pissanganarpoq. Suu. Qanoq taava iliussanersoq qallunaat. Qujanartumik tallimanngorpat aatsaat uagut qallunaat unammissavagut. Ja. Tassa uagut periarfissaqarpugut kalaallit immitsinnut suli ilikkarnerunissarput aammalu arsaaffik sungiunnissaa aamma taanna soorunami sunniuteqartarmat. Taanna aamma malugissavarput. Uangalu massakkut taamatut fjernsynimi oqaluttutut siullermeernera naammassilerparput. Pilluarit Tipu. Aap. Qapertariaqassaanga. Nordic Cup 2018 taamaalilluta aallartilluarparput. Aallartilluarparput kalaallit 6-1-imik ajorsarput massakkullu. Qallunaat ajorsarput svenskinut. Unammineq nuannerluinnarpoq. Assut. Naligiiffigisoq ilimagereerparput. Assut. Taanna pissasoq unamminerit kingulliit takutippaa taamaattarsimasoq aamma mål ataaseq. Ja. Oqaatigereerikkattut inernera taamaattarsimasoq. Taamaammat pissanganarpoq aqagu svenskit Finlandimut unammilerpata qanoq issanersut. Ja. Imaassinnaavoq sipaagaqartut. Tassami Finlandi pitsaanerungaatsiarpoq. Misilittagaqarnerungaatsiarpoq. Yes. Tassa aqagu pingasunngorneq, Nordic Cup Danmarkimi ingerlanneqartoq nangeqqissuuvoq. Kalaallit norskinut unammissagamik tamaani nalunaaqutaq ataatsinut aallakaatitseqqikkumaarpugut. Taakkulu kingorna Finland aamma Sverige pingasunut aallakaatinneqarumaarput. Ingerlateqqikkumaarparput aamma aallakaatitsinerput tamaanngaanniit. Taamaalilluta ullumikkut futsal, Nordic Futsal Cup ingerlanneqarnera naammassinialerparput. Ullumikkullu qujavugut. Yes, uanga Michael Egede Jensen. Uanga Lars Peter Broberg. Qujanaq, aqagulu tusaqqissaagut. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.